Deithor Government Model College along Nithoma Pharma National Seminar ki bipon. Nilib Havar Karbi Risonimso Rongaje kisi kedang tangdapo. ASDC asong tumpen pirangkya mai kangni. Karbi Anglong life adaba birta long penili sami beauty bepi pinia birtang ton pen arjuponik tha. Oral tradition, cultural and folk heritage of Northeast India and beyond podhepi and ponsi Deithor Government Model College along Nithoma Pharma National Seminar ki bipon. National Seminar ke bipon along Professor Indira Chaudhuri Bangalore, Dr. Tilak Hazarika Cotton University Lapen, Mr. Elvin Teron Advisor CM Karbi Anglong Thomas Council, Dr. Dharam Singh Teron, Director Center for Karbi Studies, Dr. Anil Das, Principal Eastern Karbi Anglong College, Binod Gogoi, General Secretary, NRL Employees Union, Grace the occasion Lapen, Padmasri Dhaneswaring Tiatumpen Danglok, Pinangan Kithegiding Tum Chitong Dununti. National Seminars ki bipon along NRL, ICSSR, SBI tumpensi chirap chito padupondo. Oral traditions, cultural and folk heritage of Northeast India and beyond podhepi and ponsi, Deithor Government Model College along Nithoma Pharma National Seminar ki bipondo. La sohut pinangan students tumpen ki kan kirun traditional dress lapen kibu kileng kitab ke jor ason padu ponsi meimisen pen pachun pondo. News report Karbi Anglong live. Lakhain ko rapho Nilip constituency ki parlo Panjana Havar Ram Lek Thearong Pathu Klamalong si non ke wangji Prenify Kepen Krekathom Arnian Ingdeng Thongkebrahini Havar Karbi Risonimso Rongaje Nilip Havarami Pen Patir Piponsi Piman Ponjia Phan non malom chisik chidang Phan Pharong Pongpen Phan Trok Sikep An Tanglo Jutang henlo Kheyaraje Lamet henlo Kheyaje the Lapen Kachingrum henlo Kheyale Pen Pineng Ingdeng Thongkebrahini Nilip Havarami Pen Patir Piponsi Nona Pong Nilip constituency ki parlo Panjan Ram Lek Thearong alongsi Aliralon Pen ZKYF Rongaje Talon Ponpo Lasolong non malom chisik chidang pon bom lupusi atirika mamaya hinpen phirangki kahumri damahut nang thandun Karbi jutang asong Nilip Havarame atirika mamaya hinpen alam thele non arjupon sina Ye tum dak tirika mamaya hinpen nang lekum Karbi Anglong live channel tum dak apar Panjan Ram Lek Thearong along ingdeng thongkebrahini Karbi Havar Risonimso Rongaje along klam along nang kahumri pod nang lekum aphan aprangsi kardom PPZ ponlo kardom Asinili tum tiri kama mai hin pen ki klem pontang abang ke nili tum Karbi hemtun tame pinangan ke kim kirang pon petang long lo non an ke tang te bang ke asar nung ke dip cholo la penang partame don ri sitame ke tang lo la penang partame pendel la sitame ape ke hing ji dolang lan cholo la penang par bang ke klem ponang ji pen stage dolang la pen Prek terang atum ke pedo ke petha kadim anabang tame nilitum thik pontang lo lapen lapsondak thaksi nilitum kitun ke dang ahem punon patumi apor dak apar Panjan Ram Lek Thearong rong isi don mekar doan idon check ipum chewan pen ahem tame kim rang tanglo lapen pusondak thaksi nilitum kaprek tuwar punon lapen gari motor ke biadim sitame nilitum ke pan nang jia kam an sitame ke klempon ji dolang la bangke tame adim kadok we bangke ni tum thik pontang lo Choki hola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live ASDC asonga hinpen Jayanta Molob Barua Pharoi Sira Thongkebrai si teacher atuma phan Karbi Anglong Thomas Council pen appointment ki pieputhak phirangkia mai kangni Lasong si Jayanta Molob Barua kaning je ponatengke Pharoi Sira Thongkebrai si teacher atuma phan appointment ki pieputhak ASDC asong pen lamoi ki pi
lapen Assam arlo Assamese komatlo labang so pathak pisitame Karbi Anglong raratum ingsam dunri lasi ASDC asong hinpen lamthi chipaklang dun labang so phirangkia mai kang niponalong ASDC District Committee Amipu Sarsing Leng ASDC Central West Karbi Anglong in charge Ramsing Ronghang ASDC Central Committee Member Harsing Teron ASDC District Committee Member Chondro Singh Dera Lapen Kopili Constituency Pen Joy Singh Khwatum Chitong Dunsi alang itum kaning Jepon alam thi Arjusinen Pulo various the Assam Legislative Assembly write its resolution dated 12 April 1995 adopted and approved the aforesaid Memorandum of Understanding. Pusi Pulo Jela MOU long kache top agreement abang tuke Assam Assembly long talatum chipap approved to adlo. Resolution da dolo 12 April arni laso the department hong cap kupima MOU long ke do aja kong ana bangke nitum lam so se la MOU long kache toka tengpen che kroilo pusi Assam cabinet long ta chipa pass adlo. Resolution da dolo OM da paklang adlo OM malu mata lahenlo. La C non Karbi Anglong Autonomous Council pen Education Department LPME Punon High School Punon Higher Secondary School Punon da kenang so the tengpen Karbi Anglong Autonomous Council tu appointment ki pi abangan ta Assam cabinet ba Assam government approval hang nai pugela bangke alang litum Assam sarkar atum Karbi Anglong long non kang ni from a government atum kachari ke thek long advantage endunsi pok pi pen nang keber la pen ke ili tum kachelong tang a six schedule aja kong Autonomous Council aja kong aphan nang ka phalang lu la pen ke nang ki thie kam selang litum la bangke ke claim lu la si Autonomous Council bane tum chuni rili bangela helo je parti alam bale ka prek sita badu parti le Ladakh Autonomous Council chari pusitame ili tum kachelong tang aja kong ateng pen ja kong kachehar jakji fansi Karbi Anglong Autonomous Council bhada ni tum hin per chuni rilo la pen Karbi Anglong pen ke haidum tak MLA bang khido la so MLA bang khitum pusitame assembly along any state government atum dak Autonomous Council of functioning along nangka interfere dun akam doana bang tuke alang litum haladak state cabinet long alang litum oppose nei la pen ke protest nei pusini tum alang litum hachuni ridu la si nilihin pen ang si jai ponchot po pen akapre kalam an bangke non suputat kenang sosot tuni tuma in charge do lagi hai Ramsing Ronghang alang lihin pen se ko puthot kaninge thuyi phanni tuni poni Khironi pen Mohanteron Karbi Anglong noi West Karbi Anglong Sports Association pen Khironi Sports Association pen football ki pathup ki bipon second ring bong home football tournament inter club football championship surihini ra inkorapli angdung kiti ki pathu padupon Bangso West Karbi Anglong kasa hin pen chipatir piponsi Khironi Sports Association atum chirap chitudun pen Khironi High School pathuak lamalong Dongkamukam Sports Association lapen Satgaon Sports Association atumang bongsi chipho pondo La solong Satgaon Sports Association atum kithoma gol an thapunlo lapen Dongkamukam Sports Association atum sitame gol isi an chipidonlo bonta Satgaon Sports Association atum kithek mucharajo kithom pen chipahai pondo Bangso ki pathu panalong aluhi sarpu Johang Pon Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisu Chitongdun lapen local MLA mate WKASA Amipu Rupsing Teron lapen Ongdung Team Karbi Anglong tum Chitongdun ki haiduma phan aluhi tum pensi price itami pipajer ponlo Khironi pen Mohanteron Karbi Anglong live Pinia Birta ke leponsi kang ton poniklong kardong